Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, wabil khusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sukkuruki maraja ri lalenna iya wenniwe, nasaba engkaki termasuk hamba pilihan. Saba de tu naiya manenna tau iya de pakkamase ku Puang Allah Ta'ala. Iya wenniwe ipaddupai tanra appakacawe ale marajata lao ri Puang Allah Ta'ala, sekaligus ipannessai pappuji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai mancaji siddi laleng nassabari umma'na Nabitta dikhususkan di hadapan Allah. Apa iya tu ale malebbina Nabitta, Bapak Ibu sekalian, yang kita peringati maulidnya pada malam hari ini, sitongenna engkai mancaji pammase loppo pole ri Puang Allah Ta'ala. Tadi alena tomalebbita panitia meminta kepada saya menjelaskan sedikit keutamaan ilmu, menuntut ilmu. Perlu kusampaikan makkoe. Makkeda iyatu Nabitta pura memettoi millau doang mangolo okko Puang Allah Ta'ala. Mangillauwi Nabitta. E Puang, aja na malampe Mappanre umuru'na ummakku. Ndak usah terlalu panjang. Makanya dalam hadis itu, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Jadi, iyatu umma'na Nabitta antara 60-70 tahun. Magai nillaui Nabitta de' namalampe umuru'na, de' napada umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka dapi 1500 taung umuru'na. Iyako madosai, berarti 1500 taung ettana madosa. Tapi umma'na Nabitta, namo mancaji paboto, namo mancaji tau betta, de'to nadapi 100 tau betta. Jadi pammase iyaro, nillaui aja na nametta. Satu. Yang kedua, pangillauanna tu iya Nabitta. Eh, Puang, iyaro umuru'na ummakku cinampa'e, usahakangngi talettoi kelebihan ri sisie sininna amala napigau'e tapalleppi-leppirengngi. Makanya, de'tu gaga Sabur, Injil, Taurat, hanya Al-Quran yang dibaca bisa sampai 10 kali lipat pahalanya. Bahkan 150, bahkan sampai 200 setiap satu huruf. De' dibaca, yangkalingami bawang, manessa lolongengngi appalang. De' dibaca, de' niyangkalinga, yakkatennini bawang akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, itu 2000 hasanah. De' dibaca Quran, laikarawangi bawang. Siapa yang menyentuh Al-Quran, kata Nabi, maka Allah memberikan ganjaran pahala sebanyak 2000 hasanah. Majami ko tuli yakkatenni Quran yang dibaca. Barangkali inilah diminta oleh Nabi. Tapi tania iyaro pokok, ini yang pokok. Pangillauanna Nabitta, eko terbatas umurnya, tapi pahalanya aja lalo tak terbatas. Kega niaseng, iyanatu ampai tauwe, kullu nafsin za'iqatul maut. Di situ pakai kalimat nafs. Sebab biasa tau panrita bingung. Biasa tau panrita riolo bingung. Aga je bedana ruh, aga bedana akkalengnge, aga bedana nappase'e, aga bedana jiwae, aga bedana rahasiae, aga bedana atie. Apa perbedaan dari semua itu? Magi nengka kalbu, engka nafsu, engka watakkale, engka ruh. Aga bedana iyaro? Ternyata iya kokkui aya'e nabahas tau panritae, kullu nafs, setiap jiwa. Di situ al-maut. Jadi, aga mate? Watakkalewe hanya media. Yang meninggal itu adalah nafs. Iyaniro engka batasanna, tapi ruh tidak ada. Nah, iyanatu ampai yako mate tauwe, berarti jiwanya. Makanya idi makkedaki tutup usia. Tania tutup amal. Ini penting. Bedakan ya. Jadi, yako tutup usia berarti usianya yang terbatas, jiwanya yang sudah selesai. Tapi amal tidak berhenti. Maka pinapaja amalae tama, kenri gangka, innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah, lettu ikkama lino, nappa wedding stop. Jadi, buku catatan amal atau buku rekening amal, de natattutu ko mate tauwe, tabbukka matteru, gangka kama lino. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Ini hadis. Magai, leppangi dosana, jalan terus kebaikannya. Aga kaitanna sibawa nanae mattuttue paddissengeng? Anak yang belajar agama, yako engka wija-wijatta mattuntu paddissengeng agama, kita ini nassabari tau matoanna, maka itu sudah menjadi syafaat untuk kita. Ingerangi. Maka itu Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan yang ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Iyako engka anak makkunraitta dua atau tellu, napassempajammo, maka de nagessai api neraka indo ambo. ya Rasulullah? Pacciddi iya. Makkeda Nabitta, namo ciddi. Yang penting dia tidak makan makanan haram dan juga rajin beribadah. Tania aro anak aroane, anak makkunrai. Jadi iya tu anak makkunrai mancaji syafaat, anak aroane depa, munri dia. Ya, pokoknya anak makkunrai, alhamdulillah, syukur. Nasaba yang penting passempajang. Pekko carana nanae supaya de itanaiki matu, marejji passessa makkutana lokki di tomatoae. Masukkan ke madrasah. Ya nanti apa yang bau-bau? Ya nangka anakta patama ke sekolah agama, patama ke pesantren, patama ke sekolah Arab, male manyameng pertanggungjawaban tamatu. Mane nasempajang anakku, gurunna tu pura dibawa lokko. Apa kiro? Kan tugasna pembinana. Iya kokkoi bola tugasna. Setelah di madrasah, tugasna pembinana. Serahkan memang. Maka siapa dia tama pesantren, Ustaz? Cia tama sadia. Ya ko cia tama tabawai. Tapassa lo, lo yolo. Apa ni moko tanu penni? Ya koko ni lalo pesantren ni, loroni. Eko, angkero wija-wijakku melo ka kasi mite madeceng. Talengngi acenningeng ri lalenna atinna naulle monro tuntui paddissengeng agama. Serahkan lo ko Puang Allah Taala. Aja sapa, ah, siapa so aja. Serahkanni, ya ko engkai rewe, de na male gaga. Oh, ko matu suri monri, dana taddewa. Puranya tu patama, ko alena to metu mate. Selesai urusan to. Iya natu nakkeda gurutta, iya ko engka anak-anak cia massempajang, barasa iye. Anak-anak, nadapi umurna 10 taung, bapak e. Makkeda mani bapak, yang penting pura mo bapak. Engka matu suri monri. Mani massempajang. Makkeda, de nasuro ka iyo, iyo ko pura disuro, kada pura na disuro ko. Tapi iya ko de bapak, nasa de na bapak kan nasuro mama. Jadi ta bapakmu ina mo cicami. Sempajanna tababbarengngi, aja takkeda maneng karena tuli makkini. Tania bapa itu, tania itu. Oke, sempajanna tababbarengngi, enak sempajang oke. Aja takkeda, aja tuli monro, nonton. Anontongenna ni tababbarengngi iya tu. Oke, isala tu. Jaji isuro ko decengnge, nappa ibabba cedde, aja moni ladde. Pangka matotu onronna ibabba anak. Bitina, napalaba agama. De nawedding, tapi jangan memukul dengan emosi. Pukullah dengan doa. Paddoangeng, iyana tu ampai to panritata, biasa ko maggalecce nabaca Alhaakumut Takasur, nappa inna a'taina. Maderri tellungesso de nameta de. Tuli marang. Tu pasenna gurutta. Alhaakumut Takasur, bacangi salawat, nanti pessa, dibaca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nappai baca Alhaakumut Takasur, nappai pessa, nappai puta cedde. Nappai pessa si baca inna a'taina, nappa tuli lorong, nappai lapessa. Iyana melo si makuttu iya tu mapeddi sia. Itu napake gurutta. Jadi ini penting. Saya pernah dapat satu hadis dalam kitab Sunan Ad-Darimi. Itu menjelaskan beberapa kaidah sebenarnya dilakukan oleh Nabi. Ternyata kurang mundur paddoangeng ini. Termasuk si pengenna makanya tu, Pak, magaga ko laleng. Ilmu itu luar biasa. Makanya, manata usahakan ni natuntu paddissengeng agama. Magai, jadi itu tarannungeng. Modalata ko tu. Mate matu, iya tu nana e magguru, iya tu nana napake paddissengeng, pasti tuli massolo tapi. Mengalir terus pahalanya. Makanya tau mau iya tu engkai wijanna. Dewa kada macilaka itu dewa wijanna, maka tau mau engkai wijanna. Iya bi degaga wijanna, sappaki anak-anak tapassikolai, tabantui pakkapalae massikola, mare. Iya ko madosa itu anak-anak degaga tanggung jawabta, tapi iya ko madecengi narenrengi matu tama surga. Nah, makanya, mau pakkapala korang mana tasapa, tau posoki setiap bulan. Maka ini dia jalur ki mata posoki mau dimakan alena mau posoki apa tu makkapala pacura to kak nang suruh. Maka gampang. Iyatu ampai lalang lao suruga maka sagena, Pak. Maka sagena. Paccara mai to iyatu maderri pacipiri lalang tama suruga. Maka sagena lalang tama suruga, maka je lomo. Engka lalo narampe Nabitta, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar akkatellu, maka Nabitta, naraka tutui pintunna. Tamamo pakkatai ko tattutui pintunna naraka. De'na. Itu apa ko pole massempajang imanna baca itu, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Apa nabaca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'ud. Magi dibaca iyaro, nasaba sininna kekuranganna di lalenna ibadah, paringngerang okko maneng ilo passukkuna. Iya, engka maneng tu dasarna. Maega sapa doang, Pak, Bu, tapi de' napatama maneng to panrita koro, napitte mi kega paling makanja. Hah? Apa engka tu? De' engka maneng ko kami lengkap je. Yang penting melo muki magguruwi. Melo muki mamalkangi. Engka. Ada saya. Nabitta. Engka tana maka kaddo, wettunna di Perang Khandaq. Nakiani sahabat iyaro tanae gundukan tana maka kaddo. De'na melo reppa. Makkeda Nabitta, bacakan basmalah tiga kali. Bismillah ini akkatellu, nappa mucampa iyatu tanae, nappa mukea. Nabaca bismillah sahabat akkatellu, langsung buru iyaro tanae. Aga maknana? Iya ko engka anana liwe' keddona, engka ati cia mattuju, ikarawai ulunna nanae nappai bismillah akkatellu. Termasuk namo tana, tanae lari tennia makkeda tana ihe. Itulah yang dipakai ulama. Itu ada hadisnya. Termasuk lakkaita ko makeddoi. Bismillah aga baca. Ah, iya itu mawatang. Apa iyaro bismillah mega ega 24 atau makkeda 27. Mega ega rupanna tu bismillah. De'na siddi. Jadi biasa, yang simpel ialah Bismillahirrahmanirrahim. Ayo mana bero? Padahal tidak semua. Meki matinro bismillah. Toh? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Mai, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Tapala nomor? Ah, de'. Nah, oke, Pak Isani. Iya ko to moto, ko to melo massempajang penni atau massempajang subuh, liuki to, pole ko tinrota, moto, aja ta langsung salai onrongi, tudangi jolo onrong tinrota, nappa giling mitai keluargata. Lakkaitani, langsung baca, Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Gilingngi mitai anatta, tabacai, Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Sebenarnya ini doa ibaca akkapitu narekko mangaribi, akkapitu narekko subuh. Doa ini. Tapi de'na okkoro bawang monrona ibaca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka dia menitip diri keluarganya dan dirinya dengan hartanya kepada Allah. Jadi, iya ko engka lakkai maderri kedo sala, iya moti bacang. Apa iya tu biasa, Pak, Bu, sandala mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau toni tauwe. Tajagai lalo lakkai tapa. Mega tu pangalakkai. Makkotoro sibalikanna, mega to pangabaine. Pak, iya tu nengka pangalakkai, engka tona pangabaine. Iyanatu ampai nappagguruang Nabitta baca doa ini. Bismillahi ala nafsi. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, upasanrei aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku lokko ri. Iyanatu nakkeda to panritae, onrong menitip harta diri dan keluarga paling aman, okko Jaji ero Puang Allah Ta'ala nasuromi, "Sarakkangngi lokko naiya, naiya murusukakko." Tapi mekko cara sarakkangngi, mesti podangngi Puang Allah Ta'ala, "Bismillahi ala nafsi." E Puangnge, aleku he. Wa mali, e Puang, waramparakku he. Wa ahli, keluargaku, wija-wijakku Puangnge. Okkomi tu idi tau pangolo. Alena mappurusukangngi, iyatu ampai to panrita na pura na nabaca iyatu de najampangi, gonci motoro'na aganna ko mai de najampangi. Nasaba na Puang Allah Ta'ala munri tiwi. Deni nacocok to mabbua sewa tongeng. Narekko de namakanja keyakinangnge. Iya ko sitengnga-tengnga naseng meka mitai. Ini penting. Paham ya? Bedakan ini. Makanya, iyatu ketakwaangnge bertingkat. Pada mi wettu nengka iya corona itu bertingkat ini. Engka tau naseng de gaga iyatu makko. Engka to makkeda engka, tapi hati-hati menggunakan, dia menggunakan masker. Engka to bingung, bisa kada kata gini kita. Ini. Makanya sebenarnya kehidupan begitu. Jadi, polokko itu, tapi upasang, de tu gaga lasa lette. Nah, penyakit menular itu tidak ada. Yang ada adalah jin yang memindahkan penyakit. Jadi, de tu gaga lasa lette, narekko tania jin bawai. Ya, iya tu lasa melo malala de. Tapi jinlah yang memindahkan. Yaitu ampai narekko doa tolak penyakit, itu adalah doa tolak jin. Makin sitongan. Nah, iyatu ampai, Bu, Pak, parelluki matika. Makkeda iyatu ampai ko meki matinro engka paddoangeng, meloki manre engka paddoangeng, nasaba dari situ kada masuk penyakit. Meloki minum engka paddoangeng. Tapi engka tu makanja ladde, aga, jenne. Saya punya ilmu ini dengan guru, Pak. Guru, guru tak. Makanya Bilal itu tidak pernah lepas dari wudu. Iya narusak jennena, majjenne si. Dan setiap pura majjenne, massempajang sunna jenne i dua rakaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Eh Bilal, aga mujama-jama, manengka wangkalinga di sandala'mu ki lalenna suruga?" Makkeda Bilal, "Nangka muajje, engka muajje, ya, sudah sadar jadi. Saya mendengarkan bunyi sandalmu di dalam surga. Pasti engka amalan khusus." Nasappa Bilal, iyaro napau. Iya, ya Rasulullah, ya ko rusak jenne, langsung nama jenne memang, dan setiap selesai berwudu, massempajang sunna jenne ka dua rakaat. Tappa makkeda Nabitta, "Oh, tama memang ko suruga." Nah, itu. Jadi ko kata mulai panannungangi sesuruga itu. Tapi marajing-rajing iya. Rajing-rajing, apa talate patau. Ya ko ki masigi wa desa, tapi ya ko ki pasar. Itu, imarajing-rajing jamaah. Makanya ini tau pensiunnya nah, de na kalau makkantoro, purani mangabdi, masigi mani tonrong, apa nannungangi. Ya, narusak si jenne, tak jenne si. Kemudian, kepadiseng, saya akan kasih ke anak-anakku. Sedih. Iyaro gurutta biasa tak napasang. Maka iya tu jenne, nak malaikat. Iya tu jenne malaikat. Iya tu ampai ko melo iccemme tauwe, isuroi majjenne. Nasaba wedding engka jing okko tuwae, supaya de natama ko watakkale. Maka disuruh berwudu sebelum mandi. Iya. Sebelum berhubungan teh disuruh majjenne supaya jin tidak mengganggu pada saat berhubungan. Iya. Sebelum manre, disuruhki majjenne supaya jin tidak masuk di dalam makanan. Iya, ko melo ite jokka, lao magguru paddisseng agama, ajjenneko, mage, supaya engkau tidak diganggu jin pada saat belajar. Tapi engka barakka'na jenne eleang. Natapa okkomiro. Itu Jenderal Sudirman, hera Belanda. Makkeda pekko carana iye jenderal e, dena nalaleng malasa itandu matteru, itandu mani ko pasukanna. Tapi iya ko massui pole markasna, lao mammusu dena iruntu. Padahal iya ko engka laporan makkeda engka itu massu iya nola, itajeng ko Belanda ko lalengnge de nengka diruntuh. Maka tidak ada sejarahnya Jenderal Sudirman itu dihadang. Itanai mabbalandae makkutana, aga mupake? Aga naseng Jenderal Sudirman? Semua satu pasukanku dengan saya tidak pernah lepas dari wudu. Lau pasikannai sibawa desa, makkedai Nabitta, "Berwudulah kalian sebelum ke masjid." Nappa ita sejarah, degaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang subuh dihadang oleh Yahudi. Padahal engka mallala sampai 3 jam pole bolana nappa lettu masjid. Dega sejarahna rihadang okko Yahudi Nasarani narekko laowi massempajang diruntuk ko laleng, tidak pernah. Nasappa jadi sejarahna. Engka sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang kemudian dihadang? Tidak. Padahal jokka subuh lao massempajang subuh. Tapi tidak ada. Mage, ternyata okki jenne. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu jenne'e salau kodokko tau maja'i ateka. Iyatu ampai ko meki tama pasai, suroi majjenne. Tapi engka lebih makanja. Kega? Upake apa? Tapi alhamdulillah jadi. Mudah-mudahan ini hanya keberkahan dulu. Oke. Iya ko engka kampong melo lao terlambat, majjenne. Pesanna gurutta. Misalnya nih kalau Sengkang, nongko ka Sidrap mo ke bola. Jaraknya dari sini 87 kilo, dari pulau sampai ke Sengkang kota. Iya ko itai makkedai normalna, de naudapi. Iya majjenne nakku, purapa majjenne nappa millau doang. Eko barakka'na iya jenne tapalettuka tepat waktu. Iya mi lau yakini tongengi wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco sudah hampir jam 8 saya masih di Pulo Sidrap. Saya tiba di Makassar itu pas jam 9.45. Mammotoroka, dewa moto ki, mammoto ka dua. Jadi, melo tette 8, usalaini Pulo, tapi memang saya setelah berwudu langsung millau doang. Ko tapalettuka sebelum tette 10. Karena menurut informasi, gurutta icemme jam 10. Karena disolatkan di Masjid Raya, di makkedae ko, tapalettuka tette 10, sebelum jam 10. Dua ni bawang ri leppang. Yang pertama, uki gurutta, gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya singgah di situ bacakan Fatihah, kemudian millau barakka'na makkadaka walli. Saya minta, iko barakka'na ya walli, usahakan yang penting wedding karawa gurutta. Kemudian lanjut, saya tiba di Kedai Hikmah itu, yang perbatasan Maros, dari Pabawa mami mengambil air minum, kemudian lanjut perjalanan. Jadi saya itu cuma 1 jam lebih dari Sidrap. Tiba di Kelapa Tiga, Makassar. Tapi de to sedih bersih. Dan dua kali saya lakukan, satu kali ketika dipanggil khutbah di Masjid Modern Kurir Langit okko Berru, tette 11 wangka mopa ko Pulo, wallupai makkeda engka jadwal okko Berru. Itu pas baru kota sebelum masuk dapat service center, di situ ada jembatan kecil, di situ belok kanan masuk ke masjid Kutilang makan jalan. Namanya Masjid Modern Kurir Langit. Sininna Pak Jumae manre somana okko. Jadi itu prasmanan. Jadi setiap hari Jumat makan gratis. Degaga bola manongkoro, tapi maega Pak Jumae. Sebab orang-orang dari kota itu masuk. Dan itu masjid 0 rupiah saldonya. Tapi magai, ya kongka bola tau kasiasi nabangun. Nale bantuan dari uang tanya di masjid, memang ditulis di situ. Ini untuk infak tunai, ini untuk barakah Jumat, ini untuk zakat, ini untuk anak yatim, ini untuk pondok pesantren. Jadi makkeda ko napatama tau pesantren ini, nabawa pesantren. Ya ko ki infak tunai, ya naro napake bangun untuk masyarakat yang tidak mampu. Jadi itu pengelolaannya luar biasa. Nolli kalau makkatoba, tette 11 tu yang kamu pak ko boleh, pak wallupai ini, maka ke jadwal kukur. Setelah saya lihat, Tappa engkai mattelepon, nakkeda posisitta di mana, makkeda engka mopa ko Sidrap. Dan itu naik mobil, lewat motor. Saya bawa mobil. Alhamdulillah, saya bisa tiba itu 5 menit sebelum jam 12. Pare-Pare mi biasa bola sijang, tapi ini sampai baru kota. Tapi engka barakka'na urolongeng, saya pegang setir, lao ite jakku, de nalari jang. Leppang memang to. Udapi mani baru kota, nappa luppe jarung. Jadi makkadaka iya na massu gurutta. Makkada engka tu tau millau doang tetap diperjalankan, hanya waktu yang ditahan oleh Allah. Ternyata iya na hakikinna makkada gurutta iya tu jenne'na malaikat. Kenapa Nabi dicuci sebelum diisra mi'rajkan? Kenapa Nabi dikasih air Zamzam? Karena di situ ada hikmah. Iya hakiki sitongenna, tapi ini bisa disederhanakan makna supaya tapahami makkeda iya tu jenne yang nggak biasa, tapi engka hakiki ilalenna kada Indonesia. Saya kini betul itu, Pak. Dan aga barakka'na, wettunna mate gurutta Kiai Haji Abdurrahman, wettunna mate gurutta Kiai Haji Samsi Baco, dan ditutup tanae, ditutup rapat, tidak boleh masuk, profesor saya dipanggil satu-satu. Tapi pas siakka gurutta, tabbuka tanae, saya langsung masuk. Jadi saya sangat bersyukur, mappammula icemme gurutta saya ada di situ, dikafani, kemudian disolati pertama sampai dimasukkan ke dalam lahat, saya tidak pernah lepas. Selalu ikut di ambulansnya di atas. Itu diwakkatanni gurutta gangka pertama kalau. Makkadaka itu barakka'na tau panrita. Luar biasa. Jadi saya hanya berdoa. Sebab tidak ada yang tahu. Yang ada di dalam itu cuma anaknya dengan saudaranya satu. Kemudian ada menantunya satu, kemudian ada satu saya tidak kenal. Ini musibah sendiri. Tapi setiap onrong rajinna, iya ko nadapi wettu ko Masjid Raya, kenapa saya bisa masuk di bawah kerannya? Pasti palenna gurutta kakakku sekepe. Jadi itu ampai makkada iya ko Puang Allah Ta'ala memudahkan sidi aga-aga. Ternyata luar biasa itu, Pak. Di situ saya yakin betul. Nasaba mabbosse wae mato makkada de. Yang penting mukarawi guru. Ini makanya anak-anak yang sekolah di pesantren itu yang pokok sitongan. Aja na to massarassi bajenne, ko meloki lolongeng barakka. Itu jenne luar biasa. Ini penting saya sampaikan. Padahal ini amalan sehari-hari. Tapi magi jenne sitonganna, ternyata di dalamnya ada nur yang luar biasa. Jadi ini cerita yang saya sampaikan, aja takkada sebagai kebanggaan, tidak. Melo pannessai makkada sitonganna, aga narampe tau panrita yang dianggap rahasia dulu, sebenarnya itu memang ada. Cuma kasat mata kada ini bisa. Namun ya itu yakin, makkada, oh, ternyata lari lokui. Jadi ini penting saya sampaikan. Maderri orang, Pak, Sengkang Sidrap di sini hanya 32 menit. Itu 80 kilo lebih. Kemarin saya ke Bone juga terlambat bisa. Itu jadi berkah. Tapi masalah memang toki ya. Masalah. Memang berserah diri penting, tapi bersandar kepada amalia itu penting. Itu ampai meki lo pesae, kuciaki makkada jakka maneng katau kuci aga aku kemana aja. Karena berwudu itu didampingi oleh malaikat. Iyanatu nakkada gurutta, biasa ditanai. Niga tasibawangengka? Iyako makkedai caleleku atau calidikku, berarti dia tidak ada wudu. Tapi iyako engka tu jenne'na makkeda, insya Allah kamu malaikatna Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jenne'na. Itu bedanya. Jadi, saya pelajari itu, Pak. Jadi, kami betul. Jadi, itu nakkeda gurutta, iyako cari, iyako engka ko maju makkeda calidikku. Caleleku aja. Selama engka jenne'mu ada malaikat yang mendampingi. Yakin makkeda tu dia engka. Yopui makkeda calidikku. Onro tona, namo lampu to, bisa to setan. Nah, ini kenapa? Karena kita tidak yakin bahwa ada malaikat yang menjaga. Nengka hadang, Pak. Engka karing. Karing itu kan ada dua. Ada dari jin, ada dari malaikat. Ada. Iya, ko jin, karing malaikat itu kan itu membantu. pakkitanna, leibukkarengngi kasyaf ko Puang Allah Ta'ala, maderri manenna yaseng tau jangeng, padahal de, engka wiji pole. Sejarahnya Gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle manessa. Ketika Ustaz Saparuddin Latif mungkin pernah datang ke sini. Ustaz Saparuddin Latif, melo lo luar negeri massikola. Pesawat janjian jam 1 siang. Naluttu ko Juppandang lo luar negeri. Tapi millau permisi ko gurutta, mappammulai ele nalao mangolo de nengka diatteki. Pura mani loro nappa diatteki. Aga naseng Ustaz Saparuddin Latif? Iya ko de namette gurutta itu, taroni lao mana tau. Karena tiket jam 1. Tapi purai massempajang loro tauwe, nappai giling gurutta podang. Makkeda, "Aga tu, Nak?" Padahal mappammulai ini nanti. Iya ko tau makunru paha, naseng tau pagajana ero ri bolana ni tette. Pura mai nakkeda gurutta, iya tu nampai dewa ko ada nasaba engka maneng tau panritae situdang. Berarti kan kita. Te gurutta pole Sengkang, te gurutta pole Parepare, te pole Bone, manenni sipulung. Jadi iyaro jolo rio sipabbicara, selesai masalah, nappa wewa kuat. Nappa napodang, iyatu tiketmu tette 1, tapi de naluttu kapala ko de natette 5 ri. Itu kan dari pesawat sampai jam 5 sore baru terbang. Tentu tongeng gurutta Saparuddin Latif di bandara. Coba, barakka'na tau panrita. Tapi de nulle tania ro tau de makanja keyakinan. Ya natama tu di, sini, ini lagi, saya. Di sini bedanya. Oh, jadi engka memang tu agak-agak di luar dari kaidah. Jadi ini penting. Makanya itu ampai ko tolong bolana gurutta, gurutta yang ada di Sengkang, tau panrita, tolong bolana ko de natteki ulama yang kosong aja tau sessa. Mage kemungkinan engka tau nale. Dan itu saya sampaikan karena itu ulama rasakan yang memang tembus ke sini. Tapi ya ko tau biasa naseng to jago. Dari mana nak bawa? Hanya balik dia bicara, dia mau bicara, aku nak mau bicara. Itu karena dia kasyaf. Nasaba mage, Imam Abu Hanifah pernah dibukakan oleh Allah tabir penglihatan. Imam Malik makkoto. Imam Malik sampai-sampai dia nasalai bolana selama 1 minggu. Mage, naisseng maneng tau madosa. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itanai, magi tattole, magi tattelo, aga naseng, iya ko de wattole, isseng maneng dosamu. Untuk menutup itu saya merokok. Jadi itu guru saya. Jadi di luar ini, Pak, serius. Mage, nasaba ternyata tau panrita, amalan sunnahnya kuat sehingga Allah berikan keistimewaan itu karena cintanya kepada Nabi. Jadi lettu makkokkoe Pak Bu e, ko tau matanre pappujinna lao ri Nabitta dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi, maka Allah pasti angkat, angkat, angkat bertahap. Kadang lisannya adalah apa yang dia sampaikan, maderri de nalakkalengnge, tapi justru nanti terbukti di kemudian hari. Mage, apa iya tu wali maddupa-rupa. Engka yale kelebihan mulle missengngi peristiwa yang akan datang, engka yale kelebihan misseng maneng gunana sewwa-sewwae, itu ampai engka tau panrita makkeda iya gunana, akko gunana. Iya daung-daungnge akko gunana. Iya aya'e wedding dibaca makkoe, dibaca sipolo nappa iya yala sipolo makkoe gunana. Karena memang itu Allah berikan ilmu di situ. Jadi, paddissengeng maneng iya tu, Pak. Nah, iya penting sampaikan. Jadi, ibu-ibu e, sitongenna makkuye. Namotu anu cedde'ni, istilahnya ibadah sunnah, yang penting tulle pannennungeng. Okko mitu monro istiqamah yang penting. Sempajang sunnah duha, yang penting istiqamah. Aja takkeda kapinrani melo iwaja, ya madduha si. Ya ko lepa sinranna, paisi. Ya to, ya minoto matahaju ko macanringi lakkaina. Ya ko normal si, paisi. Tidak. Lakukan ibadah memang karena cinta kepada Allah. Jangan karena hanya mengejar dunia. Aja ni rokok. Tapi perlu dilatih dari awal. Pa engka tau dijanci pahala nappa melo majjama. Kan itu nak guru makkuatu. Ipoda kada karo pala lao muce e oleh 100 satu. Ya ko de ipoda de nalao. Engka tau makkuatu, engka pegawai makkuatu. Aga sura kare-kare jo pala mucce tappa makkeda siaga jina. Engka to tau de'ni podanna jama. Nah, makko matitu sitongenna selleng. Iyatu ampe ri lalenna agamata, engka tau ipoda memang, siapa yang melaksanakan begini pahalanya. Orang yang melaksanakan ini begini pahalanya. Apa engka memang to tau de'na ni jami ko de'ga pahalana. Ipodanna. Jadi, padahal ada yang lebih tinggi. Narekko engka anak guru tuli majjama, majjama de disuro, ya nengka siaga napiloksi untuk mappadeceng, maka punggawana iyatu maderri malengi bonus. Makkuari tu lebba'ni to tau panritae, de nagallu pahala, tapi aga pale nagallu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai kita cari rahmat Allah, pasti dikasih yang lebih. Tapahami? Tapi engka penting, podangi untuk anak-anak. Juga ini anak sekolah. Sibawa tau makanja ada. Engka kisah, Pak, Bu, ini kisah saya dapat di buku Karamatul Aulia. Ternyata engka ciddi walli tau panrita lompo dan sangat dikagumi. Mattangangngi massempajang penni, nengka malaeka'e no langsung napodang, "Hai fulan, pajaini massempajangngi, massemaga, nasawita asammu engka ku ilaleng naraka." Pajaini, namo massempajang ko de to muttama suruga, kesammu ku ilaleng naraka. Namamu tercatat di dalam neraka. Jadi aja na massempajang, mappisau. Manennengngi malaeka'e miteki massempajang, ina pura kada mappisau bawang ni. Pak, tette ko tama ranaka. Aga jawabanna iye? Naseng, "Tania suruga sibawa naraka wassempajangeng. Kene tania parentana Puang Allah Ta'ala dijamai." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," kene tania iyaro bawang mancaji dasar, dewa sempajang. Iya ko suruga mina naraka tania pun, iya tu, anu napancaji Puangnge, makhluk iya. Tania makhluk iya wonroi wakkasuwiyang. Takkajenna malaikat. Rewa kagum melihat apa yang disampaikan orang ini. Sisenna rewa, naitai asenna lette lampu suruga. Tassina malaikat. Sehingga dia bertanya di alam malakut, "Ya Rabb, eh Puang, magi nengka tapalette asenna?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikat, wahai malaikat, inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yaseng ini cai. Jadi, namo maga dosana tau ko toba mui, natarima Puang Allah Ta'ala. Berkat ibadahnya yang ikhlas, saya pindahkan dia ke dalam surga. Itulah takdir. Tapi, rewa sia malaika e massempajang subuhna. Itu, massempajang pajana, sana pura massempajang subuh, rewa pura ni. Ulang, assempajang no. Engka dia sama ku suruga. Nasaba tania itu urus. Tania urus aja itu. Mammekkomi malaika, melo ibadah malaika nasi jolo-jolo. Meka tanaiko. Maga memang inang kasako ko naraka. Nakodaki, jolo-jolo, aja murewa, meka tanaiko. Maga memang inang kasako ko naraka. Makkeda dega muingerang. Dalam riwayat itu ada dua. Dega muingerangi, ada mengatakan 28 tahun yang lalu. Di lain riwayat mengatakan 38 tahun yang lalu. Wallahu a'lam di mana. Yang jelasnya, ulama banyak menggunakan 28 tahun yang lalu. Dega te naseng mengerangi 28 tahun lalu. Pura ko massempajang subuh. Muliu-liu ko yase'na sujjadammu. Museddingi indo'mu mallala pole ri kamara'na, lao ri kamara'na. Tapi muissengngi makkeda melo isuroka lao mala uwai, sehingga muajjai matinro. Muajjai matinro. Nabukkai tangnga indo'mu, naitako makkapajjang, nayakini makkeda matinroi anakku matekko pura massempajang, de nasuro, alena lao mala uwai. Macai Puang Allah Ta'ala karena engkau mengelabui ibu. Iyanaro passabareng nangka asemmu ki lalenna neraka. Bayangkan, ini yang bahaya sekali. Maka ega tau makanja ekonominna, maga ko mai makanja, takkalupa lokkumba. Padahal de namacai indona, de, aga peda pigau, najjari matinroe. Apa naseng iya ko naitai mella matakku nasuro lao mallae. Jadi naji matinro. Ibunya tidak marah, justru kasihan melihat anaknya. Karena kasih sayangnya, dia tidak berani membangunkan anaknya. Tapi apa yang terjadi? Allah murka karena dia mengelabui ibu. Jadi aja takkada macaiki indo'e na macai Puang Allah Ta'ala, tidak. Boleh jadi karena hal kecil menyebabkan Allah murka kepada kita. Untuk anak yang menuntut ilmu, mattuntu paddissengeng agama, de nulle lolongeng te barakka narekko de napole sujud, artinya sujud minta restunya orang tua. Makkuami tu. Iya ko meloki malomo ko jama-jamatta iya mitu. Magai. Ridallahu fi ridal walidain, wa sukhtillah fi sukhtil walidain. Pammasena Puang Allah Ta'ala, anu idombo. Na magampang ji lolongengnge. Iyana tu iya mallinoe, tonroi manillau. Istilahnya indo ambotta minta keberkahannya supaya Allah menurunkan berkah. Indo, illau doangengnga, apa salahkan mali-mali kasi na malomo jadi jama-jamang. Engka gaga melo jama, pasakki indo ambo, male, nasaba nanti Allah berikan keberkahan. Makkuami tu. Itu apa yang kayak sesungkeman. Tapi mega tau sungkemangnge nalai sebagai media. Apa istilahnya lo? Media nancule tania denta deni hakikinna. Lahir-lahir mani mega supaya disoti mani makkodo terri magani. Banyak ulama tidak sepakat dengan itu. Sungkeman itu cari waktu ketika kita berdua dengan orang tua. Tidak usah nampakkan di depan orang banyak. Iko kiyolo na tau ede mega bau di mana teman-teman, ya kode de gaga tau na nasalai bawang. Nah, ini jadi masalah. Karena mari politisasi agama. Ya, mari. Kemudian, rewa kate macede. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, magi je nasuroki Puang Allah Ta'ala massalawa, no? Magi nasuroki. Magi nasakka, istilahnya magi salawat na pangkilat. Nasaba memang Allah juga bersalawat, malaikat bersalawat, tapi masing-masing beda. Tapi magi nasuroki massalawat, iyaro Nabitta pada katomi. Pennoni wae, air itu adalah keselamatan. Pennoni, sudah full. Tapi iya mipatamai wae cedde, megangi tak polloe, naiya monro. Begitu juga dengan salawat. Nabitta sudah diyakini dan penuh dengan keselamatan dan keberkahan. Tapi illau doangengngi na tak pollo barakka lokko ri. Iyanatu ampai, iya ko engka tau macipi pakkalinonna suroi massalawat. Pegai salawat. Engka sussana, pegai salawat. Male, Allah akan mengangkat segala kesusahan orang yang banyak bersalawat kepada Nabi. Tapi engka salawat, upasengngi, tabaca lari engka siratu ko wenni Jumat. Sekarang ini kan malam Jumat. Jadi setiap malam Jumat tabaca engka siratu salawat. Male, supaya talolongengngi syafaatna Nabitta matu sunnah. Iyatu tau lolongeng syafaat, Bu, nomoro siddi tau purae mannipi siruntu Nabitta. Jako meki mannipi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja tamacai salama 40 esso. Ko engka tau de to nengka namacai salama 40 hari, insya Allah mudah ketemu dengan Rasulullah. Aja tamasussa, aja tamasussa, aja tamacai dalam jangka 40 hari, 40 hari. Setiap mau tidur, baca laqad ja'akum empat kali. Dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah. Kemudian jangan berpisah dengan guru. Kita secara sebagiannya. Kemudian perbanyak sholawat kepada Nabi. Di setiap waktu itu banyak bersalawat. Nah, itu ampai to panditata, napagguruki, makkeda, iyanatu tudang-tudang salawatki, makkeda, ri Nabitta. Tapi ero salawat, Allahu, Puang Allah Ta'ala, masalli, Puang Allah Ta'ala, ala, Puang Allah Ta'ala. Makkedaki Muhammad, nappa paletti paringerrang lao ku Nabitta. Jadi, iyanatu nakkeda lapaleng sibawa paringerrang sisala. Iya lapalengnge, wedding iya paggurung, iya paringerrangnge mesti ditalakki. Jadi, iya ko tabaca, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahu paringerrangnge kumupi Puang Allah Ta'ala. Masalli, kumupi Puang Allah Ta'ala paringerrangnge. Ala, kumupi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Muhammad, nappa tapalette ko Nabitta. Iyatu salawat yang dibaca. Aja maki. Wallahu a'lam apakah, tapi ulama meyakini, makkeda nengka tau massalawat, na iya motu paringerrang napake matteru, akan tembusi. Coba. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jadi, iya pada lette paringerrang talokko Nabitta, narekko tabaca Muhammad. Jadi, ko makkedaki Allahu, paringerrang tu Puang Allah Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Aja tahu, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli. Maka ji koda koro baca ya, assalamualaikum, assalamualaikum. Pasti makalinga. Ada guru beo, assalamualaikum, assalamualaikum. Pakai apa lagi? Tidak ada pahalanya. Tapi manggil satu. Macam mana? Apa, apa, apa? Padahal tak turun. Apa dia dapat pahala? Tidak. Kenapa? Karena hanya lisan yang membedakan makhluk binatang dengan manusia, karena ada ruhnya ketika manusia yang membaca. Jadi, iya tentu ampai makkeda aja dibaca bawang, mega ladde kammai dibaca bawang, na degaga isanna. Ya toh? Biasa ki runtu aga-aga mai dari isanna. Ya sireppa, oh, kosong. Pape, oh, kosong. Degaga. Degaga. Makanya disering. Jadi, telah ada tempat kita, massempajangi, rokoki, usahakan yang keperingatan. Usahakan. Apa itu sempajangi baca cuma lima. Fatihah, salawat, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima itu baca wajib sempajang. Selain itu sunnah. Jadi, ko kata memang sempajang, Pak, nak ada dua, Pak, baca sempajang, kalau kumpulan aja. Nah, lima baca wajib. Allahu Akbar, Fatihah, salawat, syahadat, dan salam. Jadi itu wajib. Bacana rokok sunnah, bacana toko pole rokok sunnah, bacana wajib sunnah, bacana duduk di antara dua sujud sunnah, tahiyat dua wajib, salawat dan syahadat. Subhana rabbiyal azim itu cuma sunnah. Tania wajib, rokok ini wajib. Makanya ko engka tau massempajang, Pak, nak dewa sempajang, Pak, dewa apa lagi bacana, tasuro lo kunaiya Pak Guru, tellu mi menit assempajang. Iya, niko melo baca maneng bacana, sila ada memang. Tapi iya, niko iya bawa ji, Allahu Akbar. Baca di Fatihah. Maka dia dengan surah apa, Pak Ustaz? Fatihah dia memulai pada yang kedua. Yang pertama menurut Syafi'iyah wajib, yang kedua adalah sunnah. Wajib. Membaca surah pura selesai, rokoki. Ada baca, subhanallah, tapi dia apa, Ustaz? Rokok bawah ni. Namu makan ini, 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 ini. Namu iya, itu apa? Aja kita bicara. Apa dia, Pak? Toko pole rokok ya, kata baca, sama dia kata apa aja mana? Karena tokonya wajib, sujud wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahiyat baca Quran yang wajib. Biar sallallahu tahu wajib, kalau dia sunnah. Jadi, iya, ko engka tau memang sempajang, na de napalai bacana, iya banna lima itu tempat gurunmu. Massempajang itu. Maka dari apa, apa lagi Pak Ustaz yang rakaat, lao di mabbere jama ko masigi. Iya, na kampa imangi, kampa toni. Maka gimana? Maka kampa. Iya, di komedi baca mana ni mereka memang. Doa kita bawa sekelompok. Kegani tapake. Iyanatu ampai okko agamae engka standar minimal, engka standar maksimal. Ya, toh? Jadi engka standarna tu, engka standar. Jenne makkoto, majjenne, na bisa bagi di mana? Apa majjulu mata? Makanya bisa lima, palsu majjulu mata. Kan jenne wajibna, membasuh muka, dua tangan sampai siku, mengusap kepala, de napa wido cili, Pak, cili napa ngewangi. Iya do cili rupai atau ului. Nappa ini kan apa itu? Magi ko mi masukku, bisa lima maka lima mi pertama wa inga, ipakedo-kedo ko kacici, nappa majjulu mata, nappa lima ira kasiku, nappa ului siba do cili, nappa lokko aje. Ko mi masukku. Tapi bapa ya sini ro kega. Iya ko nabissai limanna, napakanjaki paringerranna, mabbismillah yolo, nappa mabbissa lima, nappa millau doang. Tajagaiyangnga limakku pole ri anu masala. Maka limummu tajagaiyangnga timukku pole mabbicaraka, mabberekkada masalah. Iya ku majjulu matai, tapancaji rupakku maccahaya, tajagaiyangnga matakku untuk aja nita yang masalah. Maka itu yang sempurna, tapi yang kau ya sini ya, kega. De najjenne narekko de nasibettu sibawa atinna, iyanatu naseng jenne hakiki. Engka tingkatanna. Apa itu? Jadi, pada gurutta kali sini, dia kena kemujama, kena tajam, dia pada kemujama, dia tajam. Kena timbang maka pai tu nak kena timbang anu de, betulnya ko kemujama, kena tajam, kemujama dia ya semua. Aku pesan mau di Nabitta matu tulungi, makanya makkuami tu kemampuanku pun di bawah. Selesai, yo, pokoknya iya, makanya punya aja nih, iya, aku nanya itu gampang. Kan makin dari di situlah kehidupan sebenarnya. Yang penting makan sampai jam 4. Ya, kau kata makan, makan, kalau tumpah lagi, bro, megang dulu, mulai kata tanya, tapi palulu aku kerala. Palulu kan ini. Makkuami tu kehidupan. Jadi, sikiri e, apa mulai jolo? Makanya dia apa yang ikhlas, Ustaz? Subhanallah, subhanallah, taroni. Iya tu de na ikhlas, dipabbiasa jolo. Iya ko tadde ni matu, iya tu de na ikhlas, ikhlas itu saja. Jadi, itu nana le passare matopa jolo massempajang, marasa jolo. Iya ko manu, pokokna apa bicaranya, lele, assempajang ko. Tapi iya ko tadde ni matu iya tu, maka tu disuruh, pa disuruh, pa tadde ni tu menjadi ikhlas. Passidakkai makkoto, ilati patu jolo. Iya ko tadde ni matu iya tu latihannya, ikhlas ni tau, insya Allah. Masing-masing ada tingkatannya. Itu apa yang dalam agama makkoto. Yang terakhir, saya wasiatkan, ini penting. Engka tau panrita, sininna agagae napigau'e napahadere maneng Nabitta. Istilahna napahadere, degaga agaga najama, degaga sunna ilalenna. Itu salah satu maknanya. Degaga agaga najama, degaga sunna. Manrei, beppa, ciddi, tellu. Apa iya ko kue dan apa sunnahnya kasi ganjil. Itu ampe ko massempajang to matu tu suruh pakai tellu satu. Karena ganjil itu sunnah. Manreki beppa, iya ko ciddi, sunnah. Tellu, sunnah to. Iya ko dua, tak kena balik. Jadi sunnah di dalamnya itu. Nah, bismillah ki menggunakan tangan kanan, makkumana tu. Kemudian, engka aga ite jolo. Kajaki namo tu minungnge, iya ko nabitta tu minung, mabbismillah jolo, nappa natongai ciceng, nappa akkatellu nemma. Iya ko pura nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka to makkeda subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Engka to makkeda nau macica mabbismillah nappa ninung, nappa nemma nabaca alhamdulillah rabbil alamin, nappa mabbismillah si pemeng nappa si ninung, nappa si nemma makkalasi alhamdulillah rabbil alamin, mabbismillah si nappa ninung, nappa si alhamdulillah rabbil alamin. Itulah sunnahnya Nabi palenna wae, dopi tongka cucu. Engka lalo tau runtu minung, Pak, dena tatutu sumpana nakkaba. Ini jadi masalah. Magai, ternyata makkeda to panritata, ya nengka agaga dibaca salawat, nappa ya curi sunnahna Nabitta, maka itu akan menjadi berkah dalam tubuh. Inna tenang kada gurutta aja muanre dalam keadaan junub karena 40 essona natolak dalam. Kecuali dalam keadaan ada wudu, kejadian. Tapi makkunrai halangan, jangan berwudu, itu hanya untuk laki-laki. Kanya wenni dolo rampe, aja tabuka jendela ko pura massempajang assara. Sebab itu mengundang datangnya jin, kemudian menolak datangnya rezeki, aja tasanre ko do pintu, 40 essona dalle itu natolak. Ya, kemudian aja talulukeng waju dipake, mattengangi pake yang lulukeng, itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Ada di kitab Akhlakul Karim. Hanya hati-hati. Jangan melumuri tangan dengan tanah. Malah kita tanah mata, yang dulu aku tanah mah. Itu atau tanah ya, lagi suka ni mampu apa aja mata. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Makanya hati-hati. Yaitu ampai tau panritata riolo, engka istilah cappu araba, engka istilah mampu kabisi, engka itu kita, kitabnya itu adalah Sunnah Jadwal Surur yang menulis Sayyid Abdul Hamid, Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Nah, yang tentang istilah cappu araba, iya, orang terakhir di bulan Safar, Allah menurunkan bala, napano iya bala e pole lao kumapus ke langit-langit dunia, 321 bala. Yaitu ampai ku uleng Safar ni makkeda, yawae Rabu Wekasan, Rabu terakhir di bulan Safar. Aga ipigau, mabbaca Yasin, iya ko nadapi salamun qaulan min rabbir rahim, laiulangi akka 313. Magi na 313? Karena 360 hari dalam 1 tahun, dilepas hari Jumat, sisanya 313. Maka jumlah tolak bala selama 1 tahun. Itu dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi yang dikenal dengan ulama waliullah dari Makkatul Mukarramah. 12 taung ko Mesere, 8 taung ko Siria, 13 taung ko Mekah, 8 taung ko Kudus, tama Sulawesi Selatan, 3 taung lebih. Makanya, maega tu aga-aga nattea tau panritae, itu karena ilmunya tembus. Yopi de namonri, makkeda bawang de nawedding. Salah, tau panritata suruh makkeda pemmali. Yasengnge pemmali, wedding haram, wedding makruh, wedding membawa mudarat. Jadi itulah kalimat halus. De nakkeda paccaramai tu riolo, haram, bid'ah, aga penasa, makkeda pemmali. Nasaba itulah kalimat lembut yang bisa mewakili haram, makruh, dan mudarat. Itu. Jadi itu adab napake tomatoa riolo. Saya kira iya penting usampaikan ini, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya berdoa, saya ingin kasih satu doa, Bu. Kahaddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau bacai, ini penting. Sebenarnya itu surah sederhana. Surah yang paling pendek, tapi surahna Nabitta itu Inna A'tainakal Kautsar. Tamala moto? Alhamdulillah. Iya surah Al-Kautsar, Bu, itu surahnya Nabi. Siapa yang cinta, maka dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Iyatu ampai surah andalanna makkunrai itu Inna A'tainakal Kautsar. Magi wakkeda surah andalanna, tania karena bacanya, tapi mega ladde nonroi makkunrai pake Inna A'taina. Mega ladde. Mambaca bale na amis, ya ko meki paja makanye gagae, dibissai sara yasenna Inna A'taina dibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka gaga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi Inna A'taina nappa tatompo pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi Inna A'taina, tapalenna okko yase'na, manasu. Itu ada. Ya ko engka tello, mabbettu ko iwatte, tabacangi Inna A'taina nappa tapatama, paja mabbettu. Maladde bombangi ko to memang kappala, tatajengi nona, engka tu bombangi menre, ya ko menre yaya nopi, nappa tammiccui tabacangi Inna A'taina, tennang. Engka anak-anak mangaru tengnga benni, moto tengnga benni mangaru, maderri tu tokko mangaru terri, tapatanangi limatta okko sara'na, aja tawerrungi langsung sara'na, yase'na pala limatta tawerrung tabacangi Inna A'taina kecicang. Aja na langsung, Pak, maderri tu sara'na matanna anakko langsung. Ipatanangi lima yala perantara, itu tangan kanan. Itu ulama sudah bahas itu dalam kitab-kitab hikmah. Jadi itu Inna A'taina surah yang paling pendek tapi sarat dengan manfaat. Jadi mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم أنت رب ذو الجلال والإكرام، رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت رب خالق كل شيء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله.